Oke, saya akan mereview mesin las mic yang tipe 450 watt dengan menggunakan gas atau CO2 ya. Jadi mesin las ini mesin las tanpa gas. Di pengelasan kali ini menggunakan gas CO2. Artinya dalam pemakaian kawat lasnya itu berbeda. Ini yang tanpa gas ya. Jadi yang kawat las yang tanpa menggunakan CO2. Dan kali ini saya menggunakan kawat las yang menggunakan CO2 ya. Bagaimana untuk pemasangannya? Untuk instalasi dari aksesoris dan pemasangan gasnya kita coba praktekkan ya, supaya hasilnya sempurna dan bagus ya. Yang pertama, untuk pemasangan aksesorisnya, karena kita menggunakan CO2 atau pengelasan yang menggunakan gas, maka posisi untuk aksesorisnya head clampnya itu ada di negatif ya. Ada di negatif, sedangkan untuk tosnya itu ada di posisi plus, posisi gas, dan switchnya di posisi mic di sini. Jadi jangan sampai terbalik. Oke, saya akan pasang untuk gas inputnya. Gas inputnya ada di sini. Harus kencangkan dulu. Oke, posisinya sudah kencang ya. Kita on mesinnya. Ini ada suara kipas nyala ya dari mesin lasnya. Kita buka gas CO2-nya. Kemudian kita pasang kawat lasnya ya. Ini kawat las yang untuk CO2 di sini. Kawat lasnya menggunakan ukuran 0,8. 0,8. Setelah masuk ya,
Ini masuk ke sini. Ini sebagai pengunci dari feedernya ya. Ini feedernya. Oke, kita on. Pasang ya. Oke, kita coba untuk mengelas ya. Untuk pengaturan polnya di kisaran 7 ya. Ampernya di sekitar 90. Kita coba tes terlebih dahulu. Masih kurang enak ya. Kita naikkan ampernya ya, polnya. Kita coba maksimal 130.